pagsaya ata iyunam siyak tupay laeng ibale asikan dumtenti sa gubani kasla sikat makaringnat sakit uray mabiit ay di ka rumiden di amak mo at akong bumagis di kan tupulos malipatan inadong mo uray adayon tuwa dagat madalong ko nayurit dito'y puso pinagan mo ang nanayon kaaramen tibiyag ko di kan tupulos baybayan kinadong mo kami na pagragsakan ni karik isagot ko uray na kurapay to'y dayaw na ko siyaktot sa lukon mo o inadong mo iti tiyempo nilidigan kasla upa tabagin ti sarita awan kay papanan ti dayaw ti masakpay pinakapusta iten mo uray ay tabiyan magawat laeng ipagragsaka agsangit puso nun na litayag ipanasam nululong dagat di kan tupulos malipatan inadong mo uray adayon tuwa dagat madalang mo nayurit dito'y puso pinagan mo ang nanayon kaagameng tibiyag ko di kan tupulos baybayan inadong mo kami na pagragsakang ni karik sagot ko uray na kurapay to'y mo dayaw na to siyaktot sa rukon mo o pinatong mo iangad mo sa dilangit tarupang siyak abungat titiparing tumengam di paraken ka dinapatet o ina asiti langit kukwak aminidad di kan tupulos malipatan ninadong mo uray adayon tuwa dagat madalong ko nayurit dito'y puso pinagan mo ag nalayon kaagameng tibiyag mo di kan tapulos baybayan inadong mo kami na pagragsak kami karik isagot ko uray na kurapay tinong mo dayaw na to siyaktot sa rukon mo o inadong mo uray na kurapay